Welcome to Hornbill TV. Moi Leshini Chasti ase, apni khan la anchor. Apni khan sai ase Hornbill TV Roundup. Trinamool Congress para Prime Minister Narendra Modi khilaf formal complaint registered kurishe Election Commission logo. Tuesday din Prime Minister Narendra Modi tu Model Code of Conduct violate kurishe March 26 aru 27 Bangladesh visit kuriate koina Trinamool Congress para Election Commission ke formal complaint registered kurishe. TMC para Prime Minister ke accuse kuri kina koishe ki Modi tu indirectly party nimte campaign kuri ase foreign mati te aro PM ke strict action lobole demand kurishe Election Commission ke. TMC complaint te koishe ki Prime Minister official purpose karne Bangladesh visit kurate tu complaint nai, kintu PM Modi laga programs March 27 te thakia ke khushi pa nai koishe. Mamta Banerjee para koishe tai laga party tu poll body ke approach kuribo koishe PM para Bangladesh te vote marketing kuria nimte. Jammu and Kashmir Sopore attack te terror outfit Lashkar-e-Taliban khan para hobo pare koishe. Tuesday din Kashmir Inspector General Vijay Kumar para koishe, Jammu and Kashmir Sopore attack tu terror outfit Lashkar-e-Taliban khan para hobo pare koishe. Utu Sopore attack te duijon municipal councillors aro police ekjon ke murai dishe. Police officer para koishe ki meeting age te municipal chairman para police ke eku khobor dia nai, utu nimte additional police deployed kura nai koishe. Aro koishe ki municipal councillor Shamsuddin Pir logo charjon gunmen thakishe, duijon personal security officers ke milai kina. PSOs tu retaliate kuribo lage incident rukhabole, kintu tai khan nakura karne charjon ke suspend kuri dishe koishe. Aro koishe jakali police para overground workers ke duria piche te tai para koishe ki attack nakura age te local led terrorist aro Pakistani led terrorist tu tai laga ghor te aishe koishe attack plan kuribole. Injured councillor Shamsuddin Pir Srinagar hospital te rakhi kina thakia tu aji phujo murishe. Prime Minister Narendra Modi para Metro Man E Sreedharan nimte Kerala te campaign kuria homoi te koishe, ruling Left Democratic Front aro opposition Congress led UDF majote eku difference nai aro tai duijon majote match fixing thaka tu Kerala politics te sobse bia secret ase. Tai para LDF khan ke accuse kurishe aro koishe tai khan para Kerala ke Judas nishna few pieces of gold nimte betray kurishe. PM Modi para Kerala te Palakkad rally te koishe ki Congress led UDF aro LDF majote secret friendly agreement thaka tu Kerala laga politics te worst kept secret ase. Tai para koishe 5 sal te ekta para loot kuribo aro next 5 sal te ekta para Kerala te loot kuribo. Palakkad te BJP khan para E Sreedharan ke field kurishe aha Kerala Assembly elections nimte. Sreedharan tu Delhi Metro aro desh te alag alag prestigious project oversee kurishe. Tai ke Kerala laga BJP leaders khan para possible chief ministerial candidate nimte pitch kurishe. Hoile bi itu to itya bi official nai. Mr. Sreedharan tu BJP nimte sobse dangor face ase aha state elections nimte. BJP khan to Kerala te itya tak minor player hi ase aro utu state election laga results to left led front aro Congress led coalition majote hi oscillate kuri thaka. Modi para Kerala election nimte acronym FAST coin kurishe aro koishe F to fisheries aro fertilizers nimte stand kure, A to agriculture aro Ayurveda nimte, S to skill development aro social justice nimte aro T to tourism aro technology nimte ase koishe. Kerala laga election April 6 para shuru kuri ase aro results to May 2nd te declare kuribo. Nanded District, Maharashtra te Gurdwara laga bahar te sword wielding six mob khan para police khan ke attack kurishe, tai khan ke COVID-19 pandemic karne public procession kuribole nadia nimte. Utu te charta police jokhom paishe. Police para 14 jon manu ke arrest kuri kena ase, tai khan policeman ke six wedding swords para attack kuri nimite. Tai khan ke police para Nanded te public procession kuribole mana kurishe COVID-19 pandemic hua nimite. Maharashtra te Nanded district Wazirabad police para case registered kuri kena ase. Tinta FIRs 64 manu laga khilaf te file kuri kena ase. Kun khan itu laga incident te shamil thakishe Sri Hazur Sahib Gurudwara te. Itu incident to ekta viral video te dikhi paishe, mob khan para wielding sword dhuri kena joborjosti police pra barricades banai kena thakia khan bhangai kena police khan ke attack kurishe. Etu homoi te charjon constables jokhom paishe aro choita gari bi biya kuri dishe. Police pra koa tu etu laga incident te Gurudwara committee laga head eku ase na nai bisari ase kuishe aro etia tak 14 June ke arrest kuri kena ase etu case te involve thakia khan. Hola Mohalla public procession tu COVID-19 pandemic karne lobole mana thakishe aro Gurudwara committee khan pra bi assurance dishe tai khan directives khan follow kuri kena, even though Gurudwara laga bitor pra lobo koishe. Ketia Nishan Sahib to gate te anishe, participants khan jhagara kuria shuru hoishe aro 300 laga opor youth khan khusa pra barricades bhangai kena police khan ke mara mari kurishe kuishe. India aro Australia six round talks te disarmament, non-proliferation aro export control opor te kotha kurishe. Tuesday din six round India Australia dialogue thaki kena disarmament, non-proliferation aro export opor te kotha kurishe virtual pra. Ministry of External Affairs laga statement hisab te duita countries tu nuclear, chemical, biological disarmament aro non-proliferation, conventional weapons, outer space security aro strategic export control issues opor te duijon laga bhabna exchange kurishe kuishe. Etu non-proliferation aro disarmament issue opor te dialogue thakia tu India Australia Comprehensive Strategic Partnership te contribute kuribo koishe. Ja moina India aro Japan bi etu laga issues opor te kotha kurishe kuishe. Etu bhabna exchange kure tu ninth round India Japan consultations te hoishe kuishe. West Bengal te Murshidabad district laga international border tu illegally cross kuria homoi te Border Security Force laga troops para tinta Bangladesh manu aro ekta Indian tout ke arrest kurishe ja kali Monday din te. Border Security Force la 78 Battalion pra tinta Bangladeshi manu aro ekta Indian tout ke arrest kurishe. Kile mane tai khan pra illegally international border Murshidabad district West Bengal pra cross kuribole kuria homoi te. BSF ke statement dia te koishe tai khan labourer la kam kuribole Indian tout la help loile India la bitor te enter kuri thakishe. Enika hoina BSF pra koa tu tinta Bangladeshi manu aro ekta Indian tout tu illegally international boundary tu cross kuribole kuri thakishe, etu pra tai khan ke arrest kurishe. Tai khan aro tai khan la saman kuntu tu seize kurishe, Raghunathganj la police station te hand over kuri dishe, etu te legal action tu lobo karne. Indo-Bangladesh border te human trafficking aro manu khan illegally border pra enter na kuribole BSF khan pra strict steps khan tu loi ase. Prime Minister Narendra Modi para Tuesday din te Rajasthan laga Statehood Day karne greetings extend kurishe. Prime Minister Narendra Modi para Tuesday din te Rajasthan laga Statehood Day karne manu khan ke greetings extend kurishe. PM Modi para tweet kurishe, Rajasthan Day din te sob Rajasthan laga bhai aru buni khan kun tai khan laga rich culture aru heritage karne well known ase ke bishi wishes di ase koishe. President Ram Nath Kovind aru Vice President M Venkaiah Naidu bi Rajasthan laga manu khan ke occasion te greet kurishe. President laga official tweet handle te tai likhishe, Rajasthan laga manu khan tu tai khan laga tradition cherish kure, gaiety aru hospitality para. Tai aro koishe, etu mati laga heroic stories para bishi successful entrepreneurs khan ke bi dishe aro state laga golden future karne best wishes koishe. VP Naidu para bi tweet kuri kena tai laga heartiest greetings dishe Rajasthan laga manu khan ke tai khan laga state formation din te. Rajasthan Day tu hudai sal March 30 te thake, Rajasthan state laga formation mark kuribole. FTSE Russell para Indian sorkar laga bonds tu tai khan laga watch list te rakhi dishe, major global debt indexes te possible inclusion nimte. Utu index te include kurile Indian sorkar nimte billions of dollars security te ani dibo. FTSE para koishe Indian bonds tu consider kuri ase FTSE Emerging Markets Government Bonds Index include kuribole, aro Indian bond market accessibility tu review kuri ase aro reclassify kuribo 1 para 0 te. Itu announcement tu FTSE laga semi annual country classification review te olaishe. Sanjay Mathur, Chief Economist of Asian and Indian at Australia and New Zealand Banking Group para koishe itu announcement para Indian debt market te greater investment ensure kuribo aro government finances opor te greater fiscal discipline impose kuribo. FTSE laga announcement Indian sovereign bond bank liberalize kura laga acknowledgement ase. Aro authorities khan para nation laga fiscal deficit finance kuribole foreign investment seek kuri ase. FTSE laga index te include kurile experts khan para koa tu rupees securities te $10 billion nishina anibo. FTSE para koise global index users khan para index thakia ase Indian sovereign securities fully accessibility route para issue kura de. Index provider khan para koise tai khan para FTSE Indian Government Bond Index laga version ekta shuru kuribo, itu securities track kuribole. Visa Inclusive khan para Sunday din te koa tu cryptocurrency US dollar coin use kuribole allow kuribo koise. Etu tu tai khan laga payment network te transaction settle kuribo dibo koise. Para Sunday din te koa tu cryptocurrency US dollar coin use kuribole allow kuribo koise. Etu tu tai khan laga payment network te transaction settle kuribo dibo koise. Company khan para Reuters khan ke koa tu tai khan tu pilot program payment logote launch kurise aro crypto platform te crypto.com plans khan launch kuri kena ase. Etu tu tai khan laga partner khan ke offer khan dibo koise. Bitcoin crypto coin laga most popular tu 4.5% uthise aro etia tu $58,300 para trading kuri ase. Visa khan tu finance firms BNY Mellon, BlackRock Inclusive aro Mastercard Inclusive khan para cryptocurrencies te invest kuria piche te hi tai khan bi shuru kurise. Ja kali Chumukedima NIT laga staff quarters opor te jungle para jui olaise aro fire brigade khan para jai kena jui namai dise. Jui to kinika olaise inquiry jai ase. Chumukedima Students Union President Zabuvizo Krotsu para koise, etu jui toh 25 March te ulaise aro tate para jui toh spread hoi kena jaise, hoilebi fire brigade khan ahi kena jui toh bon kuri dise koise. Etu jui toh kun para shuru kurise najani kena ase, hoilebi Chumukedima Youth Organization khan etu laga opor te huda hudi kuri ase koise. Etu jui toh osor te kheti kuria manu khan para ase na shikari ja manu khan para ulaise, kobo napare kena ase koise. Chumukedima Village Youth Society khan para tai khan laga jurisdiction te jungle te shikari aro jui jula khan mana kuri kena ase. Youth organization para notice te bi koi kena ase, kun etu laga order bhangabo, etu khan laga opor te fine aro penalty lobo. HDFC Bank laga net banking aro mobile banking services tu Tuesday din para jamala olaise aro users khan para report kura tu net banking te access kurile issues bishi olai ase koise. HDFC Bank laga net banking aro mobile banking services tu Tuesday din te para jamala olai ase. Users khan para report kura tu net banking te access kurile issue bishi olai ase koise. Bank khan para Twitter te tweet kura tu tai khan bi etu issue tu jaldi resolve kuribole try kuri ase koise aro tai khan users khan ke apologize kurise. Bank khan tu jua saal te bi same issue face kurise aro RBI khan para tai khan laga digital banking service tu halt te rakhi dise. Hoilebi etu saal January 19 te tai khan laga detail plan submit kuri kena shuru kuri loise. Jua saal te HDFC ekla nohoi kena SBI laga YONO app te bi same glitch face kurise, digital transaction laga number utha dikha kena RBI la governor Shaktikanta Das para koa tu bank khan tu online platform te bishi invest kuri kena bhabna lagi ase, kile mane manu khan laga confidence mobile banking te uthibo lage koise. Das para koa tu central bank khan tu digital payment security control introduce kuribo koise aro entities khan ke regulate kuribo. Etu tu online payment channels te security improve hobo koise. Utility company Tata Power khan tu Gujarat Urja Vikas Nigam Limited khan logote para letter of award paise. Tai khan tu Gujarat state te 60 MW solar project develop kuribo ase koise. Tata Power khan tu Gujarat Urja Vikas Nigam Limited khan logote para letter of award paise. Tai khan tu Gujarat state te 60 MW solar project develop kuribo ase koise. Energy tu GUVNL khan para supply kuribo, etu tu power purchase agreement laga niche para hobo koise. Aro etu agreement tu commercial operation date para 25 years thakibo koise. Company khan para capacity jitia tu GUVNL khan para January 2021 te announce kurise aro etu project 18 months bitor commission kuribi koise. Etu achievement opor te kotha kura time te CEO and MD Tata Power Dr. Praveer Sinha para koa tu tai khan tu Gujarat te 60 MW solar project award pa tu announce kuri kena bishi proud feel kuri ase koise. Gujarat sorkar bishi thanks di ase koise. Sergio Aguero tu Manchester City charibo koise, tai laga contract etu season khotom hoile. Monday din club para confirm kurishe Sergio Aguero, Manchester City's record scorer tu English club charibo koise, tai laga contract etu season te khotom hoile. City chairman Khaldoon Al Mubarak para reveal kurishe Aguero laga statue tu etia bunai thaka Sergio's former teammates David Silva aro Vincent Kompany statue logo rakhibo koise, tai khan ke honor kuribo karne. Aguero laga legend tu permanent mosaic install kurikena mark kuribo koise City Football Academy te. Official release te Khaldoon para koise Sergio's laga contribution ja 10 saal te Manchester City ke tai tu overstated nahoi koise. Sergio's laga legend tu mark kurikena sob manu nimite yad rakhibo koise City club aro football ke morom kuria khan ke. Aro koise etu tu farewell kotha nohoi, etia bi time bishi ase Sergio naja age te achieve kuribole. Club tu tai laga contributions aro pabole icha ase koise. Aguero tu ekta sobse decorated aro respected footballers ase Manchester City te. Sergio tu 2011 te club join kurishe. Tai tu highest scoring overseas player ase Premier League history te aro January 2020 te Sergio para Alan Shearer laga record bhangai dishe Premier League te most hat-tricks banai kena. Beacon Club Medziphema para open football tournament organize kuria te Naga Battalion team khan ekta score para jitishe aro trophy aro cash prize 50,000 paishe. March 23 pra shuru kurikena open football tournament Medziphema Beacon Club pra organize kuria la March 29 tak jaishe. 21 teams ahikena football tournament la trophy karni khilishe. Last din te duita teams FC Fury aru Naga Battalion final match khilishe. Naga Battalion pra ekta score pra FC Fury ke harai di kena tahan trophy aru cash prize 50,000 cash jitishe. Runners up la team FC Fury bi 30,000 cash prize paishe. Major Syed Anand pra trophy aru cash prize khan duita teams ke hand over kurishe. On behalf of the Beacon Club, first and foremost, I thank our chief guest, Sri Methur Krose. Oh, I feel happy and excited. We prepared and we came all the way from Jakhama. So yeah, we came all the way from Jakhama. So we achieved our goal. We achieved what we came for, and I would like to thank God for all that, and I would like to thank the teammates also who have worked hard, and that's all. So Naga Battalion itu open football tournament Beacon Club Medziphema para organize kura la jitishe aru tahan itu team 21 teams ahina khilishe aru tahan of all the 21 teams tahan victorious stand kurishe. Moi ase reporter ke Christian Yokheho with camera person Pankaj Gurung. Sai thakibi Hornbill TV. Aji laga round up karne imane aru sai thakibi Hornbill TV.